meeskonna kapten Rait Rivolone, tänane mängu algaga 79-72. Vahepeal oli vaikselt ära libisemas, kuid mida sa võidu võitmaks pead? Ma arvan, et võidu võitmine on see, et me tegutasime kõik meeskondlikud. Et kõik hakkasid üksteise vahel palli ja otsiti neid riski kohti, et ei hakkatud kiirustama. Et mängisime kannatlikult ja leidsime tõiget kohad üles lõpuks. Meeskondliku mängu näitab, kui resultiitsete söötude hulk on 19, et siis kinnitab sinu sõnu. Jah, et noh, eks meil oligi tegelikult ennem juba kokku lepitud, et otsime vähe kauem ja anname neid ekstra passe rohkem, et leida teistele vabusi kohti. Valgal oli tegelikult, noh, ütleme nii, et tõsiseid mängumehi oligi viis või kuus meest olid, aga visat nad pidasid vastu. Jah, et eks meie plaan oli ka, et hakkasime kohe neid kuumutama esimesest minutist, et seda oligi näha, et mängu tempo oli tegelikult väga kõrge, et ründasime kohe sisse ja proovisime olukordi tekitada. Kuidas enda mängu hindad? 21 punkti viskasid? Ja kõige tähtsam ikka see, et võistkond võidab. Meeskond võidab. Ma loomulikult, aga Santsi suure panuse. Aitäh, Rait ja edu! Järgmised mängud ootavad ees ja kas me, mis sa arvad, võtame kuuenda koha ära? Nii kaua, kui on teoreetiline võimalus, nii kaua ei ole midagi kustunud. Tuleb võidelda. Aitäh sulle, Rait! Tänud!